bata, aadi na naman iyo Teacher Lulet para magtutduha iyo hin bago nga kanta. Kinita na ba kamo hini nga mga instrumento? Ini in mga instrumento hit banda, pareho hit trompeta, bumbo. Ngan asya na ipakigtutuddo ka iyo. Ang title hini nga kanta, An Bumbo ngan Trompeta. Mamamati ka mo yan na maupay ha akon. Una, kakantahon ko ini nga waray duyo. Ikaduha, mamamati ka mo nga may duyog na. Ngan ikatulo, magsasarabat kita hin pagkanta hini. Uutrohon ko, una, kakantahon ko ini nga waray duyo. Ikaduha, duduyugan na. Ngan ikatulo, magsasarabat kita hin pagkanta hini. Bum tururut tut, bum turutut, ang bumbungan trompeta, nagbabatun-batun. Kung maruruyag ka pagkanta, kanta hilahin tralalala. Bum tururut tut, bum turutut, ang bumbungan trompeta, nagbabaton-baton. Kung maruruyag ka pagkanta, kanta hilahin tralalala. Yan na, pamati ka mo kay kakantahon ko ini nga may duyo. Bum tururut tut, bum turutut, ang bumbungan trompeta, nagbabatun-batun. Kung maruruyag ka pagkanta, kanta hilahin tralalala. Bum tururut tut, bum turutut, ang bumbungan trompeta, nagbabatun-batun. Kung maruruyag ka pagkanta, kanta hilahin tralalala. Yan na naman, durungan kita na magkakaranta hini. Bum tururut tut, bum turutut, ang bumbungan trompeta, nagbabatun-batun. Kung maruruyag ka pagkanta, kanta hilahin tralalala. Bum tururut tut, bum turutut, ang bumbungan trompeta, nagbabatun-batun. Kung maruruyag ka pagkanta, kanta hilahin tralalala. Dinhi nahuhuman atong pag-aram hini nga bago nga kanta. Hitsunod, anda mga haon niyo iyo mag-upay nga mga tingog. Babay mga bata!